away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Like that. Here I stand. Bright green. Take my Next, kiss. Wow. Sabihin mo lagi ako yung mahal. At hindi pa nandalian kundi pangabang buhay. Hindi magkakasigan kailanman. Cut in the week, and the weeks, and the weeks. Bitaro nga po ng imuhang pag-color, be. Maot kay kag kinuluran, be. Mali, kurimbo-rimbo. Taro nga, oh, gani, irinbo-rinbo. Iparehag color tanan. Para nindot og color. Sisa, dili mo sa kabalo di ko kada makapasar sa score. Nara ba na'y grado ng kuan, nindot og color, nindot mo color og kuan, nindot mo sulat, naa na'y grado. Basta nindot og agi ang pagsulat, dayon nindot og agi ang pagcolor, dako kay grado ni sir. Mga ko bitaw man usahay ko mo perfect kapag kuan usahay nagkuan taon kading gamay nga score. Mama, usahay siguro nang karong. Sumon. Siguro kong karong. Ako? Usahay gali ko mo perfect. Kato sa spelling o perfect gali ko. Sa Filipino pod perfect pag yun. Oh, isa walay gamay nga score ana. Na, dapat tarungon nimo color para dako ang ihatag ni sir nga grado. Ay, dili mag-cry. Dili mag-cry. Nang istorya raman si ate na dapat dako og score. Tarungon og sulat. Ang kana bitaw daw ang 8 og 9 og 10 mo makay kuan makapasar daw na. Pero daw 7 taman to 0 kay dili daw makapasar. Maning kamot ka, makakuan ka, Perfect. perfect. Hindi ako perfect mo ko sa spelling. Okay na te. Handa,